Oke, hari ini kita unboxing belanjaan dari Samarinda. Ya, kita buka aja. Apa aja isinya? Kita buka. Ini dia belanjaan kita hari ini. Ini gabus. Nah, ini yang ada di kardus, adapun yang cuma 600 isinya. Seratus 20 gram. Oke, kita lanjut karena tadi ada suara motor. Nah, di depan ada ini bengkel motor, jadi ribut. Nah, ini yang kita beli tadi di Samarinda. Kita juga lewat jalan tol tadi, sekalian mencoba jalan tol baru. Ini R600. Ini harusnya nanti diisi untuk ini. Dan kompresornya itu belum dapat karena tadi katanya belum datang, jadi ditunda lagi. Jadi beli R600 nya tadi harganya berapa ya? R600 itu harganya 32.500 per botolnya. Ini. Nah, isinya 120 gram. Beli dua. R134 ini 390 gram, harganya 37.500 dari di toko sana di Samarinda. Nah, ini mobil 2 kita beli. Terus gajon buat TV 21 in, harganya tadi 20.000. Terus tadi step up, modul step up ini nanti untuk rangkaian step up. Kita modifikasi untuk coba backlight sama voltmeter dan ampermeter modul. Nanti kita buat juga tutorialnya untuk tang pentil. Ada tadi beli 4, terus filter yang kecil beli 3, filter yang besar kita tadi beli 10. 1 2 3 4. Nah, kita beli 10.
tadi juga beli kondensor 10U sama evaporator titipan teman. 10U kena 100.000, jadi 1U nya kena 10.000. Nah, ini belanjaan hari ini. Yang belum dapat kompresornya, kompresor pakai Freon R600, pakai inverter juga untuk ngisi kulkas LG produksi. Oke, sekian untuk unboxing hari ini. Semoga bisa jadi referensi ketika belanja. Sekian dari saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Mansurin Teknik. Oke, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.